Sibai ule voin hi thotan ni December ni somni somni le pakhat ani a pathian khongai mal somna awanga voin ni kan thleng le hi lom hle mai pathian hena lom thu soi ila chuan kan zir lai kha kan zir chhun zom lenga Christmas thu cha number 4 palina zir lai za som ko le pakhat na kan zir don ani kan thu puetan cross kong ti anianga zir lai ma salama khan pathianin Abraham ako thule ama chu malsom nani tura arut dan kan zir to a tin atha atanga khovel thoven na tur asoi chu atha atanga lo piang Isu Krista ngei hi ani ti po kan zir to kha chu ti chuan Abraham chu ti sa atha te abikin sertan ho te pa ani ang bokin Isu surin na te pa ani ti te po kan soi to kha pathianin Abraham chu tha te tan pa a asia mangle arwat angin thuthlung thara Isu Krista chu kan pa kan pian na kan tha tu ani te he kan man thiam thawin karinge ai gupta an chu san nuwa chuan mosia dan nuaya an omta a dan chu dan ni mai turangai thei ani lain kan sei to ang khan dan chu khongai nei na zem chuak veka dan tlin lo te ta na ti tur po ruam man sa vek ani a chu mi zia chu pathian khongai na chuan dan chu azem chuak ve veka nima sela amang tu juda ten chu pathian khongai na ni ti an khathiam si lo chung chu an dana an langai vek thau mai ni ma se cross enga tanga han thlir hian thuthlung hlui hi fi em maya chu ti chuan bible chiar dan tur chu Genesis atanga Malachi thleng hian cross ko ka chiar tur ani a cross ko ka zir tur ani bok achan chu pathian thil tum chu fa Isu Krista mi hring chan na athi na le atho le na thil ti theina chawa chandam na a te na ani chu tin thuthlung tharin atum ber po Isu Krista ani a abu masa pali chanchin tha kan ti te chu Isu Krista chanchin le arong bol tu te na tho te ani a bu masa buli te zinga buthum mathaya marka le luka te chu anin zul hlea chu wangin synoptic gospels antia Galilee le ache vela Isu arong bol na chanchin an soi tam bera chanchin tha Johana zia khe adang hreta Galilee lama arong bolna ayin Jerusalem lama arong bolna asoi warzok chanchin tha buthum te soilo tam takasaya an soi tam tak soilo anei bok thuthlung thar bu zong hi en ila an thuma sabera Isua an mangzelani mathai chuan Isu Krista tha tu ten tha dan chanchin chu ti in bulatrana marka chuan pathian fapa Isu Krista chanchin thathen tran tir na chu ti in atrana luka chuan kha thil kan zinga lo thleng ti in Isu chanchin asoya Johana chuan tirin thua ti in atrana thu ati chu Isua ani ti via taka soin ti sa alo changa kan zinga alo omta ati ne tirko te chu lukan Isu thil ti le azirtir trantir zong thu kha ka zia kani tin atana Roma tanga Philemon thleng bu som le pathum te chu pola le kha te annia abul tran na sentence masabera Isu Krista ti emo Krista Isu ti emo a om vekani Johana le khathon pani na le pathum na te hi mi mal deuh hlek awangin atira alang hal mai lova thon nia hian chang thumna aron langa thon thumna chuan a personal le zual maya chang lina thutak ati mai lo chu Isu ming emo Krista ti inemo alang lo heng te hian fa Isu Krista le kantana ana tho hi kan Bible bupum puin min khriat atum ber chu ani ti chiang takin antilang ane pathian kong pui pathian chuan Genesis atangin cross thlengin kong pui asial ru maya chu kong pui sial chu thisenin achin chia zela chu mi kong zel chu kan zo chuan kan bolawang chu mi kong zo lawa Israel te ti sa pathian nam than an ni na chui tu te an boi du le a
chu mi hnam nih ve tumna chuan a ti buai thin ani vile adamate an tluk atangin ala chan chuale turzia hriatir nan savun kor fual asiam saka mitam takin an soi angin rantal lovin avun alak theilawa thisen chuakin lalpan vile adamate chu savun kor fualin a thuamani kaina le abelate u nau chuan pathian hnen a thil pek an hlan ve vea kaina thil pek alo lam thlai te ai chuan lalpan kaina thil hlan beram rual zinga piang masaber tele a thau tha te chu apom zoka abela thil hlan pathianin a pomna chan hi pakhatna chuan beram thisen ani wang ani a chu Krista thisen entirna ni ngei zia chu phatrual ani lo lalpana kong chu thisenin a chin sia kan tia mizo te thlang tla kalmasa ten an hnungami ten an kalna turan hriat theinan thing an thela muk thing an lo thel pala alo lui ta vek sia chumi wang chuan anin zong talawani anti ang deuh khan lalpana kong chin sia nan thisen amang kan ti kha abela thil hlan apomna chan pahni na chu aberam zinga piang masaber alan wangani ai gupta sal anni na tanga an suadon chuan lalpan ai gupta mi te fatir ati hlumsak ani ti kan ria a Israel fa te tlan suanan ai gupta mi te fatir apiang ti hlum anni chu tiang chan fatir Isu Krista chu kan tlan na atan athia chu tatang chuan lalpan fatir chu apuala a hau tatlat ani kha Exodus bungsom pathum chang ni athisen chuak chuan palunga ti oya sual boy ata chua kan nita infa te zinga piang masaber mi pa chu in tlan turani Exodus bungsom pathum chang som pathuma kan hmuwa lalpa pual ani awangin nule paten an ta ni turin an tlan le tangai ti na ani chu fatir mi pa apiang tlan ngai zel chu mi ten engti na nge ni tia an zoa an chan na tur lalpan ril loka hetiang hian ani kutsak takin ai gupta boya kan omkha min lalpan min ruai suaka tin heti hiania faron kan suwa thu ati khir mawangin lalpan ai gupta rama fatir zong mi hring fatir le ran piang masabera piang chu ati hlum veka chu wangin apa chulkeu masaber apiang hian lalpa hnena kanin thoyani amairo chu kan fa te zinga fatir zong te chu kan tlanani tiang cheu atiani kha Exodus bungsom pathum changsom pali le changsom panga a khan nimin lama kan seito ang khan ai gupta atanga an suwa don zana an kongka thisenin cross sign asiam tir ani kha heta china hi chuan pathianin Israel te zinga thisen poimo zia a hriatir ta zela thil ser lalpa biak na ata na man si reng chu thisenati thiang hlim zel tur ani ta ani Mosia chu apu zetro hne na tanga ai gupta akir le lai khan anria muna lalpan azuk tloa Mosia chu ti hlumatuma ten zipori chuan meilung ala afa paser vun chu atana Mosia ke to tira ti chuan katan pasal thisen chu mang iloni hile atia Exodus bungli chang somni pali le somni panga khan lalpan Mosia ti hlum tak lo na chan chu afatir thisen chuak chu ani chung nuwa chuan lalpan Israel fa te chu an biak buk thil ama pathian an biak na man ruwa zong chu thisen a silfai turin a hriat tira thisen a suk tak thua omlova an mai chamte mai chama an man ruwa zong te an le khabu te nen an ran thisen thein an ti thiang him ta zel ani hetiang hian Krista thisen chu khovel dam na tur in asuak don ani ti entir nan pathianin thisen poimo na chu a hriat tir zel ani chu thisen a chin sia kong ngei chu kan zo tur ani ta tuna hian juda te chu thisenin anin thoi ta silawa pathian thu pe kan oi talo em niang le
Zudaten lali suathis ti hlum ani don khan athisen mo chu kan chunga le kan fa te chunga tlaro se anti khani a chu edi somsaria ti puitin ni in general taita sa ho te chuan Jerusalem chu na satakin an soisa a kalhen kut lai ni a Jerusalem a chuan ram rang pathian betura local tam takan oma anin thoina tur ran po an hlan ur hle a in thoina tur ran om to lo thlengin anin thoini anti chuta tang chuan zudaten in thoina atan thisen an mangtalo asan poimo bera chuan Krista thisen chu cross a mitin tan aswa tak wangani pathianin thisen amhan tirna chan ber ti puitlin ani to nuwa chuan ayan tirna chu ti topin aomta ani heng te hian pathian fa paiso Krista chu khovela mi hring changa local tur reng ani zia chiang takin min riat tira chu mi ring tu piang te chon hre ompoi salavin kan thisen ngei himidang ten Krista chandam nan muwa an riata an chan ve theina ta na tran puinan a mang ve tur kan ni ti min riat tir bok ani lalpanathu kan zatan malmin som sagro se amen.